קענט איר אלע זען? יא. יא. Okay. יא. דא איז א וועבזייטל וואס האט אלע פרטים, אבער אמאל איז דאס מער היימיש און פריינליך צו רעדן וועגן דעם, און עטליכע מענטשן היי יאר, בפירוש די יונגערע לייט, האבן ליב בלויז צו קוקן אויף אינסטרוקציעס בדרך ווידעא, למשל YouTube, און איך פערזענליך האב דאס פיינט, איך האב ליב צו ליינען, אבער דערפאר האב איך געשריבן אלערליי אינסטרוקציעס דא, און איך בין, איך דארף זאגן צוערשט אז איך בין גרייט, איך בין גרייט צו העלפן אויב עימיצער דארף אביסעלע געהילף מיט פאלגן די אינסטרוקציעס אדער אויב מען האט פראגעס וואס מען ענטפערט נישט היינט. די דאס וועבזייטל קען איך שרייבן אין אין שמועס קעסטל אויף די זעלבע צייט פון. איך האב טאקע שוין דעם דעם אדרעס דא איז וועל איך עס אריין געבן אין chat. Okay, דאנק. און און אויך מענדל האב איך געוואלט געבן מיין בליצפאסט אדרעס וואס איז ערגעץ אויפן וועבזייטל אבער. יא יא איך קען דאס טאקע, יא איך זעה, איך זעה אים דא. Okay. דא אפשר איז עס צו גרויס מען קען נישט זעהן די גאנצע זאך. Okay. מיר וועלן רעדן וועגן טיפירן אידיש עלעקטראניש היינט. דאס הייסט אדער מיט די טעלעפאן, אדער מיט די קאמפיוטער, אדער מיט פענסטער, אדער Mac, אדער מיט Android, אדער מיט iPhone, אדער iPad, אדער אן Android tablet. דאס איז די טעמע היינט, און אויב מען וויל עפעס מיט האנטשריפט איז דאס נישט די ריכטיגע ווארשטאט. Okay. אויף רעכטס האבן מיר ברירות פאר די פארשידענע אפעריר סיסטעמען, און מיר וועלן מאכן א tour אין א מינוט, אין אפאר מינוט, וועגן אלע מעגליכקייטן פאר שרייבן אויף כלל אידיש, דאס הייסט מיט אידיש כלל אותיות, לויט די כללים פון ייווא. איך פארשטיי אז זענען פאראן מענטשן אין דער וועלט וואס נוצן אנדערע סיסטעמען, אבער למשל אויב מען האט א העברעאיש אדער עברית קלאוויאטור קען מען לאו דווקא טיפירן אין ריכטיגן כלל אידיש ווייל מען האט נישט קיין שטריקל איבער א פ', מען האט נישט קיין פינטל אין דער יוד, מען האט נישט קיין פתח אין צוויי יודן פאר דעם קלאנג איי, און די זענען, עס איז א גאנצע ריי זאכן וואס מען דארף האבן כדי צו שרייבן מיט כלל אידיש וואס מען האט נישט אויפן עברית קלאוויאטור. דערפאר האט מאיר דוד וואס איז דא, אונזער באקאוועדער מאיר דוד האט געשאפן א גרופע מיט יארן צוריק וואס הייסט פארשטיין אידיש אינפארמאציע פראצעסירן. עס איז א פארבינדונג דא אויב עימיצער איז פאראינטערעסירט. עס איז געווענליך דיסקוסיעס וועגן טעכנישע פרטים. איך בין נישט קיין קאמפיוטער פראפעסיאנאל, און דערפאר האב איך געשריבן צוערשט די אינסטרוקציעס פאר זיך אליין, ווייל עס איז געווען שווער פאר מיר אויסצוציען אלע פרטים וואס מען האט געדארפט, און דערנאכדעם האב איך געמאכט די וועבזייטל צו מאכן עס גרינגער פאר אנדערע. Okay, קודם כל לאמיר באטראכטן וועגן וואס זענען די געדאנקען וואס מען דארף טראכטן וועגן זיי כדי צו מאכן א ברירה, ווייל איר וועט באלד זען אז לאמיר זאגן אז אויב איר האט אן Android האט פארשידענע ברירות, האט איר פארשידענע ברירות, אויב מען האט Mac האט מען פארשידענע ברירות, און ווי אזוי קען מען אויסקלייבן? זייט מיר מוחל אז דאס איז געשריבן אויף ענגליש, ווייל איך האב געמיינט, איך האב געוואלט אז מענטשן וואס זענען אנהייבערס מיט אידיש, וואס קענען נישט אידיש, נאכנישט, דארפן קענען מאכן זייערע היימארבעט און אנדערע זאכן אפילו מיט אידישע אותיות, דערפאר איז דאס א גרעסערע צוטריט אויף ענגליש. Okay, אויב אויב איך מיין אז מסתם פאר אלעמען איז איז אייער ערשטע שפראך ענגליש אדער עפעס אנדערש? אידיש. ענגליש. ענגליש, יא אוודאי. Okay. דערפאר אויב איר זייט צוגעוואוינט צו טיפירן ענגליש אויף א קלאוויאטור וואס הייסט QWERTY, דאס הייסט אויף די ערשטע ריי אויב איר קענט א קוק געבן אויף אייער קלאוויאטור, די ערשטע ריי אונטן די ציפערן איז פון לינקס ביז רעכטס איז QWERTY, קווארטי. דאס איז א פארמאט וואס איז באקאנט צו מערסטע פון אונז, אפשר אלע פון אונז. דערפאר ווילט איר אפשר אויסקלייבן עפעס וואס האט אן ענליכע סיסטעם צו מאכן עס גרינג אויסצולערנען. פארקערט, אויב עימיצער איז באקוועם מיט מיט אן עברית קלאוויאטור, למשל א ישראל'דיגער קלאוויאטור, וויל מען אפשר עפעס אנדערש. און דאס איז איין איין זאך. Okay. אויב כאטש אויב מען טיפירט מיט די טעלעפאן איז דאס אן אנדער מעשה, ווייל דער טעלעפאן, ווי איז מיין טעלעפאן? דער טעלעפאן איז איז אזוי קליין אז ווען מען מאכט ווען מען מאכט אן אנזאג, ווען מען וויל עפעס שרייבן, איז די קלאוויאטור זייער זייער קליין, און עס מאכט נישט אויס ווייל מען קען נישט טיפירן מיט אלע פינגער מיט די מויל אויף א טעלעפאן. אפשר זייט איר פעאיג מיט צוויי גראבע פינגער, איך נוץ איין פינגער מיט די סמארטפאון. דערפאר עס מאכט מיר מאכט עס מיר נישט אויס אויב עס איז QWERTY אדער נישט. דערפאר האט מען אנדערע, ווי זאגט מען considerations, קאנסידעראציעס קען מען זאגן? יא. נו. וואס? אפשר ברירות? ברירה, יא, יא, אבער די זאך וואס מען דארף באטראכטן וועגן עטליכע פרטים כדי צו מאכן א ברירה. Okay. איינע פון די זאכן איז, קענט איר זען מיין עקראן דא? מיטן יא. Okay. איך, איין זאך וואס איך טו מיט קאמפיוטעריי פאר אידיש איז אז איך האב געמאכט די ערשטע צוויי tabs אויף מיין בלעטערער, מען קען נישט, בלעטערער איז אזוי ווי Firefox אדער Chrome אדער Safari, און איך האב געמאכט די ערשטע צוויי מיט דעם אידיש-ענגליש ווערטערביך און דעם ענגליש-אידיש ווערטערביך. עס איז זייער ביליג. אלע ברירות פאר די קלאוויאטורן זענען אינגאנצן בחינם, אבער דאס איז כמעט בחינם. און איך נוץ דאס טאג טעגליך. און ס'איז okay, די טעמים, א טעם איז וואס איך זוך. Okay. צוריק. אויב מען איז אויף א סמארטפאון, מען דארף קענען טוישן צווישן די שפראכן זייער גרינג. און וואס הייסט גרינג? דאס איז א פערזענליכע זאך. מען דארף פריווען פארשידענע מיטלען. למשל, איך האב ליב עפעס וואס הייסט SwiftKey און וואס מען קען פשוט, מען גליטשט מיטן פינגער, עס איז אידיש, גליצט, גליטש, עס מאכט עס ענגליש, עס איז ענגליש, גליטש, מען מאכט עס אידיש, עס איז אזוי גיך און איך האב דאס ליב. אויף אנדערע סיסטעמען, למשל אויף אן iPhone, האט מען א סיסטעם ווי מען קוועטשט אויף א בילדל פון פון א פלאנעט, און דאס דאס איז א סימבאל פאר פאר די וועלט אז מען האט פארשידענע שפראכן אין די וועלט, און מען קוועטשט אויפן פלאנעט און מען קריגט די רשימה פון אלע קלאוויאטורן וואס מען האט שוין אריינגעשטעלט און מען קען גרינג אויסקלייבן וואס מען וויל. אויף אלע קלאוויאטורן זענען נישט אלע אותיות אויפן ערשטן מאדע פון דער קלאוויאטור, למשל מען דארף אמאל קוועטשן אויף Shift צו קריגן אנדערע, און דאס איז אראנזשירט אביסל אנדערש צווישן די קלאוויאטורן, איר וועט באלד זען, און דאס איז עפעס א טעם וואס מען דארף באטראכטן וועגן דעם צו מאכן א באשלוס. מען קען פריוון מער ווי איין קלאוויאטור מיטאמאל, און דערנאך דעם באשליסן וואס מען וויל נוצן. בפירוש די אותיות וואס זעען אויס אביסל ווי מער ווי איין אות, למשל מיר האבן גערעדט וועגן צוויי יודן מיט די פתח אונטן, דאס איז אזוי ווי א יוד און א יוד און א פתח. דארף מען קוועטשן אויף דריי קלאווישן אדער נאר איינס? דאס איז, עס ווענדט זיך אינעם design פון דער קלאוויאטור. און למשל, איך נוץ א קלאוויאטור אויף מיין phone, וואס האט דאס ווי איין אות, אבער עס האט, אויב איך וויל שרייבן אוי מיט ו' י', דארף איך קוועטשן ו' י'. Okay. יעדע סיסטעם איז א ביסל אנדערש. און אויך זענען פאראן זאכן וואס זענען שוין אין אייער מאכערייקעס, און איר וועט באלד זען. און אפשר ווילט איר נישט אריינשטעלן עפעס און מען וויל פשוט אויסלערנען ווי אזוי צו נוצן וואס מען האט, אויב עס האט אלע מעלות וואס מען דארף פאר שרייבן אידיש. Okay, לאמיר אנהייבן פון אנהייב צו מאכן אונזער tour. איך האב געקוועטשט אויפן menu פון iPhone, און גיט א קוק וויפיל ברירות מען האט. איינס, צוויי, דריי, פיר, פינף, זעקס ברירות, און איינע פון די זעקס איז טאקע א nest פון אסאך מער ברירות. דאס איז אן אוצר. Okay, קודם כל איז סטאנדארד קלאוויאטור וואס איז אריין אין אלע iPhone ען. מען דארף גארנישט נישט אריינשטעלן, און דאס הייסט א העברעיש אדער עברית קלאוויאטור. אבער ווייסט וואס? מיר האבן אויסגעפונען אז עס האט יא אלע אותיות וואס מען דארף פאר כלל אידיש. מען דארף מאכן א long press. דאס הייסט אז אויב מען קוועטשט אויף א', אבער אויב מען קוועטשט לענגער אויף א', קריגט מען פתח א', קמץ א', און פארשטייט איר וואס איך מיין? איך האב געמאכט בילדער פון דעם ערגעץ. יא, okay. דא איז ווי אזוי עס, דא איז דער פלאנעט. קענט איר זען מיין לויפער? דאס הייסט מיין cursor? יא, יא, יא. Okay, okay. אונטן אויף לינקס איז דאס בילדל פון א פלאנעט, וואס איך האב נארוואס דערמאנט. און אויב מען קוועטשט אויף דעם קען מען קריגן באלד גרינג די העברעאישע קלאוויאטור. און מען זעט למשל אויבן ס'איז א שטים א', ס'איז אן א' אן א פתח אן א קמץ. אבער אויב מען האלט דעם פינגער, דאס איז מיין פינגער, אויב מען האלט דאס אויף אן א', קען מען זען אז מען האט פתח א' און קמץ א', און מען דארף פשוט גליטשן אביסל, און מען ווערט צוגעוואוינט צו דעם. קוועטש, גליטש, פתח א', קמץ א', און ארויס און עס קומט. די זעלבע זאך מיט די בית, מען קען קריגן א בית, און אפילו א בית מיט די פינטל אויב מען דארף דאס, אבער דאס איז נישט קיין טייל פון כלל אידיש מיין איך. און די זעלבע זאך מיט די פ', מען האט אויפן פשוט קלאוויאטור א פ' וואס מען נוצט אין עברית און העברעיש, אבער מען נוצט דאס נישט אין כלל אידיש. מיר האבן דא, מען קען גרינג קריגן אדער א פ' מיט די פינטל, אדער א פ' מיט די שטריכל אויבן. און דאס איז זייער גרינג צו געפינען, עס לייגט זיך אויפן שכל. וואס לייגט זיך נישט אויפן שכל פאר מיר איז די ערשטע, אבער ווייסט וואס, מען ווערט צוגעוואוינט צו דעם, ווייל מען קוועטשט מיט איין פינגער אדער צוויי פינגער סיי ווי סיי אויף א טעלעפאן, ס'איז נישט קיין גרויסע גדולה. מען ווערט צוגעוואוינט, גלייב מיר, ס'איז נאר אזויפיל אותיות, ס'איז נישט א טויזנט אותיות. דער מח לערנט זיך עפעס מיט דער צייט, אויב מען טיפירט אסאך אנזאגן, מען קען אלע די מיטלען קען מען נוצן פאר אלצדינג, טעקסט אנזאגן, פנים ביכל, אפילו Zoom, Zoom שמועס קעסטל, כמעט אלעס קען מען נוצן, מען דארף בלויז בייטן די קלאוויאטור, זענען אנדערע זאכן וואס איך וועל צוגעבן שפעטער, אבער בכלל. דא די זעלבע זאך מיט די שין אדער א סין, מיר נוצן נאר די צוויי וואס זענען ווייט אויף לינקס, א שין איז אן א פינטל אויף כלל אידיש אוודאי, און מיט די פינטל אויף לינקס פאר א סין, און מיט די ו', מען דארף נאר האלטן דעם פינגער א מינוט און אויפן ו' און מען זעט אז מען קען נוצן דאס וואס איז ווייט אויף רעכטס איז וואס מיר דארפן. מיר דארפן נישט די אנדערע פאר אידיש. אויב איר שרייבט מיט אנדערע שפראכן, למשל עברית אדער העברעיש, וואלט איר דאס געוואלט די אנדערע. Okay, און צולעצטענס עס איז א יוד, און אויב מען האלט דעם פינגער א מינוט דארטן, קען מען קריגן א יוד מיט א פינטל אונטן, אדער צוויי יודן מיט פאסיק אונטן. און עס דאכט זיך אז אין דער קלאוויאטור, אויב מען וויל צוויי יודן אן א פאסיק, דארף מען פשוט קוועטשן יוד יוד. ס'איז גיך, ס'איז נישט קיין גרויסע זאך. Okay. דאס איז די, און מען האט, דאס איז די סטאנדארד קלאוויאטור וואס קומט אויטאמאטיש מיט אלע iPhone און מען דארף נאר אריינשטעלן העברעיש און די אינסטרוקציעס זענען דא. Yiddish K, דאס איז עפעס איינער פון אונזערע חברים וואס הייסט Larry K האט געשאפן א נייע סיסטעם פאר אידיש אויפן iPhone, און דאס געפעלט אסאך מענטשן. איך נוץ אן iPhone זייער זעלטן, איך בין אן Android פענסטער מענטש, אבער איך האב אביסל איבערלעבונג מיט דעם. און ער האט געמאכט דיאגראמען וואס באווייזן ווי אזוי עס שטייט. אויף לינקס איז די סטאנדארד העברעישע זאכן, און ער האט געמאכט אנשטאט די ציפערן אין דער ערשטער ריי האט ער געמאכט די ספעציעלע אידישע אותיות. אויב איר קענט זעהן, איז אביסל קליין, אבער קענט איר זעהן? יא. יא, אז דא האט מען דעם יוד מיט די פינטל, האט א פ' מיט די פינטל, א פ' מיט די פינטל, א פ' מיט די שטריכל, אוי, צוזאמען ווי איין קלאוויש, טשו, עס מאכט עס זייער גיך, צוויי וואוון, בום, זייער גיך, ווייל מען דארף נישט קוועטשן אויף צוויי וואוון. און דאס איז לויט די מענטשן מיט וועמען איך האב גערעדט וועגן iPhone, און איז דאס די באליבסטע קלאוויאטור פון מערסטע. אבער יעדער איינער איז אנדערש, עס מאכט נישט אויס. מען קען נוצן א קלאוויאטור וואס מען וויל, און ווען מען שרייבט אן אנזאג, וועט דער מענטש צו וועמען מען האט געשריבן וועט אינגאנצן נישט וויסן ווי אזוי דו האט עס געמאכט. דאס איז נאר פריוואט פאר זיך אליין, צווישן זיך און אייער מאכערייקע. Okay. SwiftKey איז עפעס וואס איך האב דערמאנט וואס איך נוץ. SwiftKey עקזיסטירט אויכעט אויף Android, און דאס איז א סיסטעם פאר פארשידענע שפראכן, און דאס איז דאס איז די זאך ווי מען קען גליטשן אויף דעם ליידיגע ארט bar, און מען וועט ווען מען גליטשט עס בייט די שפראך. עס איז זייער גרינג. Okay. איך זאג אז אלעס איז גרינג. אלעס איז גרינג ווען מען ווערט צוגעוואוינט צו דעם. האט נישט קיין מורא. די פערטע זאך איז עפעס וואס איז געשריבן פון א חבר אין אפשר אונגארן אדער ערגעץ אין מזרח אייראפע, און. איך מיין נישט נישט אין לאטוויע. עס קען זיין, עס קען זיין, איך האב צייט מיר מוחל, איך האב פארגעסן ווער ער איז, מיר פלעגט שרייבן איינער דעם צווייטן מיט 20 יאר צוריק, און איך בין נישט מער אין אזויפיל נאנטע קאנטאקט מיט דעם צו באדויערן. Okay, אבער דא האבן מיר בילדער פון ווי אזוי עס זעט אויס, דאס איז אויף אן iPhone, מען קען דאס דערקענען ווייל עס האט דעם פלאנעט בילדל דא, און און ווען מען קוועטשט אויף Shift אויף אן iPhone דארף מען נישט האלטן Shift, מען דארף פשוט קוועטשן קערץ אויף Shift און מען וועט קריגן די איבעריגע אותיות, דאס הייסט צוויי יודן מיט א פאסיק און אוי ווי איין קלאוויש און צוויי יודן אן א פאסיק ווי איין קלאוויש, און מען דארף נאר ווערן צוגעוואוינט צו דעם. Okay. און Ideal Yiddish איז אויכעט וואס נוצט א סיסטעם וואס הייסט Keyman, מען דארף אריינשטעלן Keyman, און מיט Keyman קען מען אריינשטעלן פארשידענע קלאוויאטורן. איך האב פערזענליך דאס נישט גענוצט, אבער מען מעג עס פריווען, און אויב עס געפעלט אייך, איז אדרבה. און. גריזל. יא. יא, דאס איז דאס איז אהרן. עמיצער האט מיר דערציילט. וועגן א וועבזייטל וואס הייסט Lexilogos. יא, דו האסט דו האסט געליינט מיין מיין יא, מח. און אז מען איך איך האב נארוואס געדארפט קוועטשן אויף דעם. יא, ווייל דאס איז ווי אז מען אז מען אז מען טאפט אריין מיט ענגלישע אותיות, עס קומט ארויס גוט געביטן און געשריבן אין אידישע אותיות שוין. יא, מען האט פארשידענע סיסטעמען אזוי, און דא איז Lexilogos. די זאך מיט אלע די סיסטעמען אויף דעם בלאט, דאס איז א בלאט וואס הייסט אנדערע סיסטעמען, דאס הייסט אנדערש פון פענסטער אדער Android אדער Mac אדער iPhone. די זאכן, מען גייט צו א וועבזייטל, עס קען זיין Lexilogos, עס קען זיין רפאל פינקל'ס שרייבמאשינקע, וואס איז דאס וואס איך נוץ אין אזעלכע סיטואציעס, און מען טיפירט עפעס דא, למשל, עס איז נישט קיין איבערזעצער, אבער און איך וויל גיין, input איז ייוואו טראנסקריפציע אדער טראנסליטעראציע, און איך וויל עס מאכן ווי Unicode. Unicode איז עפעס וואס איר דארפט געדענקען אז Unicode איז איז דער סטאנדארד, עס איז נאר דאס ווארט וואס איר דארפט געדענקען, איר דארפט נישט וויסן וואס עס איז, אבער ס'איז א סיסטעם פאר אלע וועלטליכע שפראכן. עס איז אויב איר זייט אויף מיין עלטער אדער עלטערע, האט איר געהערט האט איר געהערט פון ASCII? ASCII הייסט די סיסטעם מען קען טראכטן וועגן א טאבעלע וואס האט אלע אותיות און די codes פאר יעדע פאר יעדן אות. אויב מען מאכט עס אזוי ווי דריי דימענסיעס קען מען צוגעבן א בלאט פאר יעדע שפראך, און דאס הייסט Unicode. און אויב מען וויל Unicode און spelling אזוי ווי ייוואו, קען מען קוועטשן אויף submit, און גיב א קוק, קענט איר זען? אה. יא, ס'איז זייער שיין. דאס איז ענליך צו Lexilogos, אבער עס האט אנדערע מעלות. איר קענט פריווען אלעס. און פון דעם קען איך פשוט קאפיר און אריינקלעפן אין אן אנדער דאקומענט אדער אין אן בליצבריוו אדער טעקסט און אזוי, WhatsApp, וואס מען וויל. So מ'נוצט דאס, מ'נוצט דאס נאר, איך מיין, ווען מ'האט א, ווען מ'זענען נישט זיכער ווי די אויסלייג איז פון וואס מ'שרייבט אריין, יא? פארוואס האט מען דאס גענוצט? Okay, איך וויל רעדן וועגן קאנטראלירן אויסלייג איז איין טעמע וואס איך וויל רעדן וועגן דעם, און אויכעט, אבער די סיבה פארוואס מען וואלט דאס גענוצט איז אויב מען האט נישט קיין אידישע קלאוויאטור. איך נוץ דאס ווען איך גיי צו א חבר'ס היים און איך דארף בארגן זייער קאמפיוטער און זיי האבן נישט קיין, נעבעך נישט קיין אידישע אותיות דארטן, און עס איז נישט קיין פראבלעם. לאמיר זאגן אז איך מאך א רייזע, אין די אלטע טעג ווען מיר האבן געקענט מאכן רייזעס, געדענקט דאס? פאר די מגיפה. און ווען איך גיי אריין אין א פובליקום, למשל אין Staples אדער אין אינטערנעט קאפעי צו נוצן די קאמפיוטער, זיי האבן מסתם נישט קיין אידישע אותיות. Okay, איך קען גיין צו אלערליי וועבזייטלעך דא, רפאל שרייבמאשינקע, Lexilogos, ס'איז אויכעט עפעס וואס הייסט שרייבערקע, וואס איז אן אנדער מין זאך וואס רפאל האט געשאפן וואס טוט אין ענליכע. איך מיין אז דאס איז אויסגעגאנגען. אה, עס איז דא? ניין? עס ארבעט נישט? עס ארבעט? איך ווייס נישט. Okay, איך וועל דאס קאנטראלירן שפעטער און אויב נישט וועל איך ארויסנעמען פון מיין וועבזייטל, א דאנק מאיר. און ווייל איך מיין אז מען קען אלעס טון וואס מען פלעגט טון מיט שרייבערקע קען מען טון מיט שרייבמאשינקע. ס'איז אויכעט עפעס וואס אונזער חבר יאנקל פרץ האט געשאפן און דאס איז עפעס וואס איז פאר Google Chrome. אויב מען נוצט Google Chrome קען מען דאס צוגעבן און דאס איז אן ענליכע זאך ווי מען טיפירט אויף וועבזייטל אויף מיט עס איז א Google Chrome extension, עקסטענסיע, און מען קען טיפירן מיט אידישע אותיות דארטן. און okay. איר האט געפרעגט וועגן קאנטראלירן אויסלייג. די זאך איז אז ווען מען נוצט א סיסטעם אזוי ווי דאס און עס אזוי ווי מיר האבן דאס געטון, עס ארבעט גאנץ גלייך מיט ווערטער וואס זענען נישט לשון קודש'דיגע ווערטער. אויב מען האט א לשון קודש'דיג ווערט דארף מען, לויט מיין מיינונג, פראקטיקאליש, דארף מען, זענען פאראן אנדערע אופנים וואס זענען אביסל קאמפליקירט און אין מיין מיינונג נישט ווערט. אבער וואס איך טו איז אז איך גיי צו איינע פון די סיסטעמען און איך שרייב, לאמיר זאגן אז איך געדענק נישט ווי אזוי צו שרייבן לשון קודש מיט די ריכטיגן מיט דעם ריכטיגן אויסלייג, ווייל איך בין נישט פעאיג מיט העברעאיש און דאס איז א שוועריקייט פאר מיר. Okay, איך האב דאס טיפירט אויף טראנסליטעראציע און עס איז, און דא איז די גאנצע זאך. מען קען אפילו קאפירן דאס און אריינקוועטשן אין א דאקומענט. מען לערנט זיך נישט אזוי פיל אזוי ווי מען טיפירט עס, אבער מיט דער צייט אפשר. אן אנדער זאך וואס איך טו לעצטענס, ווייל איך פריוו אויסצובעסערן מיין אויסלייג, ווייל דאס איז א טייל פון די שפראך. ווי אזוי קען מען זאגן אז מען קען א שפראך ווען מען קען נישט אויסלייגן? און וואס איך טו איז אז איך שרייב למשל א בריוו, א בליץ בריוו אדער עפעס, און אדער אן essay, און איך שרייב, איך שרייב עס אזוי גוט ווי איך קען געדענקען. לאמיר זאגן אז איך האב געמאכט א טעות, א טעות און איך האב געשריבן אזוי. לאמיר זאגן אז איך האב געמאכט א טעות. עס געפינט די ענליכע ווערטער, עס איז דער ווערט, דאס ווערטערבוך ווייסט נישט וועלכע איך האב געמיינט, אבער עס מאכט א טרעף און מען קען קוועטשן אויף דעם און עס קומט, אה, דא איז דער ריכטיגער אויסלייג. דאס איז זייער גיך. וואס, נאכאמאל, וואס איך טו איז, איך שרייב עס ווי עס קומט ארויס פון מח, די בעסטע וואס איך קען, און איך גיי צוריק, אפילו ווען מען שרייבט אויף דיין, אויף אייער ערשטע שפראך, דארף מען קאנטראלירן איידער מען קוועטשט שיק. איך האף, איך האב פיינט ווען מענטשן קאנטראלירן נישט און זיי שיקן זאכן מיט אזויפיל טעותים. Okay, נו, ווען איך ווייס אז דאס איז עפעס און איך בין נישט אינגאנצן זיכער אז איך האב עס אויסגעלייגט ריכטיג, איך קאפיר דאס און עס, איך קלעפ עס אריין אין ווערטערבוך online און איך קאנטראליר מיין אויסלייג. און מיט דער צייט מאך איך ווייניגער טעותים, איך לערן זיך פון דעם. ס'איז זייער א גרויסע הילף. און מען קען טון די זעלבע זאך מיט די אנדערע, מען קען זוכן פון אידיש דא, עס ארבעט בעסער צו זוכן פון אידיש דא און פון ענגליש דארטן, אבער אויב מען וויל בלויז קאנטראלירן דעם אויסלייג קען מען נוצן ביידע, אבער מען דארף קוועטשן אויב מען זוכט פון אידיש אדער פון ענגליש. Okay. אבער מען האט אלערליי ברירות דא פאר אזעלכע סיסטעמען ווי מען גייט צו אן אנדער וועבזייטל, מען קוועטשט עפעס, מען קריגט די אידישע אותיות און מען קאפירט און קלעפט אריין אין עפעס אנדערש. דאס דאס איז גרינג אבער עס איז נישט אזוי גרינג מיין איך אז האבן א קלאוויאטור אויף דער מאכערייקע. לאמיר זאגן אז איר האט Android. Android האט אויך פארשידענע ברירות. אויך אסאך. איינס, צוויי, דריי, פיר, פינף. און די פינפסטע, די לעצטע, איז די גאנצע זאמלונג פון וועבזייטל סיסטעמען וואס מיר האבן נארוואס געזען. די ערשטע פיר זענען Gboard, עס זעט אויס ענליך צו צו וואס איז אויפן Mac, אין דעם וואס עס האט מען גייט צום Gboard און מען קלייבט אויס די קלאוויאטור וואס מען האט צוגעגעבן, און די אינסטרוקציעס זענען דארטן. SwiftKey איז די זעלבע זאך ווי איך האב באוויזן פריער, עס האט, מען מאכט א לאנגע קוועטש צו קריגן די איבעריגע אותיות, און מען לערנט זיך זייער גיך, מען פריווט עס, עס קומט, מען לערנט זיך. זיגי האט אויכעט געמאכט עפעס מיט Keyman דא, עס איז די זעלבע אראנזשירונג וואס מיר האבן געזען פריער. אה, ס'איז נישט די זעלבע, ס'איז אנדערש. אבער מען האט בילדער דא און מען קען א קוק געבן און באשליסן וואס מען וויל פריווען. מען קען אפילו אריינשטעלן אלע און פריווען אלע און אויסמעקן די וואס געפעלט דיר נישט. איך האב דאס געטון. Okay, און איך האב פארפעלט מיין. איך טו דאס אלעמאל, איך שרייב מיט דעם, אבער עס איז זייער גרינג צו טוישן די שפראכן. איך וויל איך בין נישט קיין גוטער טיפירער. Okay. עימיצער נאך א חבר וואס הייסט ראזענבלום האט געשאפן א קלאוויאטור פאר Android וואס וואס מען קען נוצן פאר העברעיש, עברית און אידיש. און אלע אלע, איך וויל זאגן נאכאמאל, אלעס איז בחינם, מען דארף גארנישט נישט באצאלן, און אלעס איז רעלאטיוו גרינג אריינצושטעלן, און מען קען א קוק געבן דארטן, און מען זעט די בילדער, און מען קען עס פריוון. Okay, און מיט דעם Mac, דאס איז נאר אונזער tour, און מיט דעם Mac האט מען, אה, וויפיל ברירות, איינס, צוויי, דריי, פיר, פינף, זעקס, זיבן, און נאכאמאל די לעצטע, די זיבענטע, די זיבענטע ברירה איז די זאמלונג פון די וועבזייטל מיטלן. ווען איך רעד צו מענטשן וואס נוצן א Mac טאג טעגליך, זאגן מערסטע צו מיר, וועגן די מענטשן וואס איך קען, אז זיי האבן ליב בפירוש אידיש כלל. דאס איז געשריבן פון אונזער חבר אייזיק בלימען, און ער האט אלערליי גוטע אינסטרוקציעס דא. איך האב געפאלגט די אינסטרוקציעס אליין און געהעלפן אנדערע, און עס איז עס איז מער ווייניגער וואס איך רוף א פאנעטישע קלאוויאטור, דאס הייסט אז אויב, ווייל מיר זענען יעצט אין די וועלט פון קאמפיוטערס און נישט פון פאונען, און אזוי ווי איך האב געזאגט, ווען מען האט א phone איז די געוויסע design איז נישט אזוי וויכטיג אויב איר ווערט באקוועם מיט דעם, ווייל מען נוצט נאר איין פינגער אדער צוויי, אבער מיט א קלאוויאטור אויף א קאמפיוטער דארף מען קענען נוצן אלע פינגער און מאכן עס גרינג. עס איז אפשר שווער צו זען, אבער אויב איר זייט ביי א קאמפיוטער קענט איר פארגלייכן דאס מיט אייער קלאוויאטור. למשל אן L איז א למד, גוט! א K איז א כ', גוט! א J איז אן A קלאנג, ווייל J און A. Okay, א ה' איז אויף H, אה, גרינג. א ג', אה, איז אויף G. און א פ' מיט א שטריקל, אזוי ווי מען וויל פאר כלל אידיש, איז אויף א פ'. אויב מען וויל א פ' מיט א פינטל, דאס איז אזוי ווי א פ', עס איז ווי מען געפינט זיך א פ'. עס מאכט פאר מענטשן אזוי ווי איך וואס קענען נישט קיין עברית קלאוויאטור און קענען נישט אנדערע סיסטעמען, איז דאס לויט מיין מיינונג די גרינגסטע צו לערנען זיך, אבער עס איז כדאי צו פריווען אלע, און ווייל יעדער איינער וויל עפעס אנדערש און דאס איז נישט קיין פראבלעם. זיגי האט אויכעט עפעס דא פאר קאמפיוטערס, זיגי'ס קלאוויאטור, סיי זיין קלאוויאטור פאר Mac, סיי זיין קלאוויאטור פאר פענסטער, זיי זענען אינטערעסאנט און נוצליך פאר אסאך מענטשן. אויב איר ווילט טיפירן, אויב איר זייט שוין אזוי צוגעוואוינט צו טיפירן מיט טראנסליטעראציע, למשל צו טיפירן SH פאר א שין, אדער TS פאר א צדיק און אזוי ווייטער, און AY פאר צוויי פסח, צוויי אידן מיט א פסח, און אויב איר ווילט נישט לערנען זיך אין אנדערע סיסטעם, וואס איז פיין, איר האט א רעכט, איז דאס אפשר די בעסטע, ווייל מען דארף אריינשטעלן א פראגראם וואס הייסט Keyman, ס'איז א פראגראמעלע וואס איז בחינם יעצט, עס פלעגט נישט זיין אבער יעצט איז עס, און דערנאכדעם שטעלט מען זיגי'ס קלאוויאטור סיסטעם, און פערזענליך האב איך ליב בעסער צו טיפירן א שין אנשטאט SH, ווייל איך וויל בויגן מיין מח אריין צו אידיש, און פאר מיר פערזענליך מיין איך אז SH איז ענגליש, און נא, דאס איז נאר מיין מיינונג, אבער עס, נאכאמאל, עס מאכט נישט אויס, ווייל איר קענט נוצן אזא סיסטעם און טיפירן אויף טראנסליטעראציע און עס קומט ארויס זייער שיין ריינע אידישע אותיות, קיינער וואלט נישט געוואוסט אז איר האט עס טיפירט אויף טראנסליטעראציע. ווי אזוי שרייבסטו אויף טראנסליטעראציע פסח צוויי יודן? אויף טראנסליטעראציע איז דאס EY. EY. Oh, פסח צוויי יודן. פסח צוויי יודן איז AY. זייט מיר מוחל, איך האב געמיינט אז דו האסט. Okay. יא. יא. עס איז AY און EY און עס איז א גאנצע סיסטעם. אבער פאר מיר וויל איך פשוט זוכן די קאמבינאציע. למשל אוי, OY אדער אוי. מיין ברודער יוסל האט געשאפן עפעס פאר Mac און עס איז דא, עס האט עס איז עס איז עס איז אזוי ווי אידיש כלל, עס איז נישט זייער אנדערש, מען קען פארגלייכן, אפשר איז אידיש כלל אביסל גרינגער אריינצושטעלן ווייל מיין ברודער האט עס געשאפן מיט יארן צוריק און עס איז האט א מער מאדערן סיסטעם אריינצושטעלן, אבער עס ארבעט מיט יעצט מיט די מיט אלע Macs, עס איז נישט קיין פראבלעם, עס מען קען פארגלייכן און אויב עפעס קליינטשיגע זאך וואס געפעלט איר מער אויף איינער ווי די צווייטן, פיין. מען קען אויכעט נוצן אויב מען וויל גארנישט נישט אריינשטעלן און מען וויל בלויז נוצן די קלאוויאטור וואס קומט מיטן Mac, קען מען נוצן, איך האב עס נישט געוואוסט אבער מאיר דוד האט מיר געזאגט און איך האב עס געפריווט און עס איז אמת, אז מען קען פשוט נוצן וואס הייסט א העברעאישע קלאוויאטור, אבער ווייסט וואס, אויב מען קוועטשט אויף, מען האט מען האט אלערליי אנדערע זאכן, אויב מען קוועטשט אויף די העלפער קלאווישן, די הילף קלאווישן, למשל Shift און וואס נאך, Apple, און מען קען קריגן אלעס וואס מען דארף. און אויב איר טיפירט טאג טעגליך עברית אדער העברעאיש, איז דאס מסתם זיכער די בעסטע ברירה צו אויסקלייבן א קלאוויאטור וואס האט ביידע, ווייל מען דארף נישט טראכטן, oh, אן אלף איז דא פאר אידיש און אלף איז דא פאר העברעאיש, דאס וואלט מען געמאכט משוגע. Okay. און וואו געפינט מען דאס אויף א Mac? Oh, די אינסטרוקציעס זענען דא, מיר קענען א קוק געבן. אה, okay. יא, יא, מען גייט אין סיסטעם פרעפערענצן, מען גייט צום קלאוויאטור, מען גייט צום input sources, און קליק אויף פלוס. פלוס, א דאנק. פלוס. ביסל אונטן. אה, דא, א דאנק. יא, דא איז די פלוס. און צוצוגעבן נאך א שפראך צו דער קלאוויאטור. תמר, איר האט א Mac? יא. יא. און קלינג מיר. Okay. יא, און דא, אנשטאט שפאניש וועט מען אויסקלייבן העברעאיש. און show input menu אין menu bar. דאס איז וויכטיג ווייל מען דארף קענען טוישן די שפראכן זייער גרינג, און אויפן Mac מען וועט זען אויף א file, געווענליך איז דאס אן אמעריקאנער file, געווענליך זאג איך ווייל איך בין אמעריקאנער און דאס איז וואס איך זע, און זייט מיר מוחל אויב עימיצער דא איז פון אן אנדער לאנד, לאמיר זאגן אז איר שטאמט פון א שפאניש רעדנדיגן לאנד, וועט מען זען דאס פון, איך האב געזאגט, און מען דארף נאר בייטן צו העברעאיש, עס איז. שושקע רייזל? יא, יא. איך וויל נאר זאגן איין זאך, מען קען אויך אויף Windows שרייבן אויף אידיש מיט דעם איינגעבויטן קלאוויאטור. ריכטיג, און מיר וועלן קומען צו דעם next. אה, okay, אנטשולדיגט. יא, נא, עס איז פיין, עס איז גוט צו זאגן. Okay, מיר זענען פארטיג מיט דעם. גיכן טור פון Macintosh און איר וועט זען פונקט וואס מאיר האט געזאגט. אימיצער זאגט oh no. Okay, דא איז די רשימה פאר פענסטער. און די דריטע אין דער רשימה איז פונקט וואס מאיר האט געזאגט, דאס הייסט אז מען קען נוצן דעם די סטאנדארד העברעאיש אדער עברית קלאוויאטור וואס קומט אויטאמאטיש מיט פענסטער, און ס'איז אביסל אנדערש, אבער מאיר האט עס אויסגעפארשט און איך האב פארשריבן וואס ער האט אויסגעפארשט אז דא זענען די גרונד אותיות אויף א פענסטער 10 העברעאיש קלאוויאטור, און אויב מען וויל, און די אינסטרוקציעס פאר אלע ספעציעלע אידישע אותיות זענען דא. אויב מען וויל א ליניע אויבן, עס קען זיין פאר א בית אדער א פא, מען דארף האלטן דעם Alt קלאוויש אויף דער רעכטער זייט, נישט אויף דער לינקער, און און א קורצן קוועטש אויפן hyphen key, עס איז גרינג צו געדענקען hyphen פאר א ליניע אויבן, עס איז נישט אזוי שווער, און נו, מען האט אלערליי אינסטרוקציעס דא, און מען דארף נאר אויסלערנען און געדענקען, אבער מען קען דאס. שוועסטער רייזל, אז מען נוצט אזא קלאוויאטור דארף מען שוין קענען די אויסלייג פון די אותיות. לויט מיין מיינונג יא, און דאס איז פארוואס איך פערזענליך, אבער אויב איר זענט אסאך מענטשן טיפירן שוין עברית אלע טאג, און אויב מען טוט דאס, איז דאס א מעלה אז מען דארף נישט בייטן די קלאוויאטור. מען קען זיך אויסלערנען. איך קען touch type אויף Windows און Mac, דעם איינגעבויטן סיסטעם. איך בין נישט געוואקסן מיט דעם. עס זענען דא צוויי עברית keyboards פאר פענסטער, עס זענען דא Hebrew און Hebrew Standard. Oh יא יא יא. Hebrew Standard איז ניי. יא יא, עס שטייט דא אין די קליינטשיקע אותיות אז וואס מיר האבן אויסגעפארשט איז העברעאיש נישט סטאנדארד העברעאיש. סטאנדארד העברעאיש ארבעט אפשר נישט פאר כלל אידיש, אבער דאס דאס וואס שטייט נישט סטאנדארד איז די קלאוויאטור וואס ארבעט זיכער פאר אידיש מיט כלל אידיש. אבער אז מען קען נישט דער אויסלייג פון די אותיות איז גרינגער צו נוצן א פראגראם ווי Lexilogos מיט ווערטערבוך און אזוי קומט אלס. עס איז גרינגער לויט מיין מיינונג צו נוצן עפעס וואס איך רוף א פאנעטישע קלאוויאטור. יא. למשל דאס, ווייל אויב מען נוצט Lexilogos דאס איז פיין, אבער מען דארף גיין אהין און אהער צו דעם וועבזייטל צו קאפירן, און אויב מען אויב מען באמערקט אה איך האב געמאכט א טעות דארף מען גיין צוריק און אפשר האט מען שוין אויסגעמעקט וואס מען האט געשריבן און מען דארף קאפירן און אריינקלעפן נאכאמאל און פארריכטן דעם טעות און גיין נאכאמאל קאפירן און קלעפן, עס מאכט מיך משוגע. מען קען עס טון, איך טו דאס ווען איך בין אין אן אינטערנעץ קאפעי ווען איך מאך א רייזע, אבער ווען איך בין אויף מיין איינציגע מאשינקע וויל איך האבן עפעס וואס איז פשוט, וואס איך טיפיר גלייך אריין אינעם דאקומענט אדער אינעם אנזאג און איך דארף נישט גיין צו אן אנדערע ארט. דא איז עס נישט קיין שיין בילד אבער מען קען זעהן אז עס איז די זעלבע זאך ווי וואס מיר האבן גערעדט וועגן עפעס אנדערש מיט אפאר מינוט צוריק, אויב מען וויל א פ' מיט א פינטל דאס איז פ', אויב מען וויל קמץ א' איז או. פאר מיר איז דאס א מחייב, דאס איז מיין פערזענליכע זאך, איך מיין אז קמץ א' איז או, אה, איך בין אינדערהיים. און א פ' מיט א. אבער דו זאגסט קמץ א' או. יא, okay, אבער אלע מיינע חברים רעדן כלל אידיש און זיי אלע זאגן או. דערפאר איז עס. מאך א וויץ. איך ווייס, איך ווייס, אבער איך דארף טראכטן וועגן אלעס. שאשקע רייזל איז א געטרייע גאליציאנערקע. יא. אה, זי איז א לאנדסלייט. א לאנדסלייט. זייער פיין, מיר דארפן רעדן שפעטער. לאמיר רעדן שפעטער. יא, איינע פון מיינע גרעסטע צילן פאר לערנען זיך אידיש איז צו הערן דעם טאן פון די באבע זיידע וואס איך געדענק פון די קינדער יארן. איך האב נישט געקענט קיין אידיש אין די קינדער יארן, אבער איך געדענק אינגאנצן דעם קלאנג. און די מאמע רעדט נאך אלץ עכט גאליציאנער אידיש ווייל זי האט זיך געלערנט פון זיי קינדווייז. Okay. אבער דאס, אהרן, איז דאס אן ענטפער צו דיין קשיא? Okay. יא יא. און מ'האט אויכעט די ברירה דא פאר זיגי'ס קלאוויאטור, דאס הייסט די קלאוויאטור אין וואס מ'טיפירט אויף כלל טראנסליטעראציע, AY פאר I, EY פאר A, SH פאר שין און אזוי ווייטער, און אויב מען וויל דאס טוהן, עס איז, איך קען מענטשן וואס זענען זייער געבילדעט און אוואנסירט מיט אידיש און זיי האבן דאס ליב בעסער ווי וואס איך האב ליב. פיין, עס איז א פערזענליכע זאך, עס האט גארנישט, איינס איז נישט נידריגער אדער העכער ווי די אנדערע. און מיר האבן שוין גערעדט וועגן דעם כלל פענסטער קלאוויאטור. Okay. וועלכע נוצט די? Oh, איך נוץ די, איך האב זייער ליב די פאנעטישע QWERTY אידיש קלאוויאטור. וואס איז א טייל פון פענסטער? ניין, דאס מען דארף אריינשטעלן דא, עס איז נישט שווער. מיט 20 יאר צוריק האבן מיר געדארפט באדויערן 45 מינוט צו ווייניגסטן אריינצושטעלן אזא קלאוויאטור. יעצט איז דאס 5 מינוט, אפשר 10. און מען דארף עס טון נאר איינמאל. מיר האבן צוויי ברירות דא, מען קוועטשט אויף א רעכטן קוועטש אויף Download Now קנעפלעך. מענטשן וואס קענען אנדערע שפראכן, למשל דייטש, זיי זענען צוגעוואוינט צו געפינען א צדיק, דעם קלאנג פון א צדיק אויף א C. פאר מיר לייגט דאס אינגאנצן נישט אויפן שכל, איך קען דאס קיינמאל נישט געדענקען. דערפאר האבן מיר געשאפן אן אנדער ווערסיע, אן אלטערנאטיוו, און וואס א צדיק איז אויפן X. איך ווייס נישט פארוואס, אבער פאר מיר דאס לייגט זיך מיר אויפן שכל, און א כ' איז וואס זעהט אויס אזוי ווי א C, לויט מיין מיינונג, איז אויף, געפינט זיך אויף א C קלאוויש. און מען קען, דאס איז די אנדערע, די איינציגע אונטערשייד צווישן די צוויי אלטערנאטיוון פון דער פאנעטישער קלאוויאטור. מיטן זיגי'ס קלאוויאטור קומט עס אויס אויך אויסגוט די לשון קודש'דיגע ווערטער? Oh, ער האט א גאנצע סיסטעם, דאס איז א גוטע פראגע. עס איז נישט אזוי ווי מען וואלט געוואלט. עס איז אוממעגליך חוץ עימיצער וועט אריינשטעלן א גרויסע ווערטערבוך מיט אלערליי לשון קודש'דיגע ווערטער און קיינער האט דאס נישט געטון. עס איז די זעלבע זאך אויף למשל די שרייב רפאל שרייבמאשינקע. ער האט. ער האט עס יא געטון. איך האב עס צו לעצטנס גענוצט און איך האב געדארפט אויספארשן דעם אויסלייג פון כמעט יעדן יא, עס איז נישט פערפעקט. עס איז עס איז ווייט פון פערפעקט. ווייט פון פערפעקט. איך זאג איך זאג אייך אז ווען איך האב געהאלפן מיט רעדאקטירן טורים כץ האנדלער'ס בוך און איך האב געדארפט קאנטראלירן דעם אויסלייג פאר אלע פאר אלעס און איך וואלט געזאגט אז אין מיין איבערלעבונג 80% פון די לשון קודש'דיגע ווערטער וואס איך האב געזאגט זענען נישט געווען אין שרייבמאשינקע. אבער אבער פאר אלע אנדערע, עס איז א גרויסע הילף, איך האב עס גענוצט און איך שאץ עס אפ זייער, ווייל עס האט פארשפארן שעה'ן און שעה'ן לאנג צו שאפן טראנסליטעראציע, איך האב עס געדארפט נאר קאנטראלירן, עס איז א וואונדערליכע זאך, אבער לשון קודש'דיגע ווערטער דארף מען אן עצה געבן, אויב אין זיגי'ס סיסטעם. אה. מען דארף, איך מיין אז אויב עס איז א לשון קודש'דיג ווארט, מען קען פריווען, און אפשר איז א ווערטערביך אריין, אבער אויב נישט וועט מען דארפן שוין וויסן ווי אזוי אויסצולייגן, און אויב מען וויל א סוף, עס איז א Shift S, אויב מען וויל א ת' איז עס Shift T, וואס איז די זעלבע סיסטעם פון די פאנעטישע קלאוויאטור, און און ער האט דאס געמאכט לעצטענס אזוי ווי מען קען עס נוצן אזוי ווי א פאנעטישע קלאוויאטור אויכעט, דאס הייסט אז מען קען אדער טיפּירן אויף טראַנסליטעראַציע אָדער טיפּירן מיט די אותיות וואָס זענען דאָ. און דאָס איז אינטערעסאַנט. אין זיגי'ס סיסטעם מיט טראַנסליטעראַציע, אויב מע טיפּירט אין N, ווי די לעצטע אות, אַ נון, אַ לאַנגע נון, און מע מאַכט אַ ליידיקע אָרט, מיטן ליידיק אָרט באַר, וועט מען קריגן אויטאמאטיש א לאנגע נון. און דאס איז שיין. טיילמאל ווען איך ניץ ווען איך ניץ דעם זיגי'ס אידיש פסח, טיילמאל ווען מען ווען מען גייט צוריק און מען קארעגירט עפעס מאכט עס א טעות, עס טראכט אז די לעצטע אות איז נישט א לאנגע נון ס'איז א נון, עס מאכט טיילמאל א טעות, מען דארף זיין געבן אכטונג וועגן דעם. Okay. אבער איך האב עס ליב, ס'איז זייער, ס'איז זייער לייכט צו נוצן, ס'איז אזוי אינגאנצן פאנעטיש. גוט, גוט. א דאנק. יא. עמיצער זאגט עפעס? Okay. Okay. און מיר האבן גערעדט אין דעם טייל פון דעם וועבזייטל וואס הייסט אנדערע סיסטעמען, מיר האבן שוין גערעדט וועגן אלע וואס זאגן אינעם רובריק וואס הייסט אפעריר סיסטעם, די צווייטע פון לינקס, אלע וואס זאגן any, די זענען די זאכן וואס מיר האבן שוין ארומגערעדט אביסל, אז מען גייט צו א וועבזייטל, מען קלאפט עס אריין, מען קאפירט און קלעפט אריין, אבער זענען פאראן אוודאי אנדערע סיסטעמען, און עטליכע מענטשן נוצן Linux און האלטן זייער שטארק פון Linux, איך ווייס אז מישא וואס איז דא נוצט Linux, און רפאל פינקל איז דער מבין וועגן Linux סיסטעמען, און זענען פאראן צוויי סיסטעמען, עס דאכט זיך אז זיגי'ס קען מען נוצן, אבער קען מען נוצן אויף Linux, אוי מישא איך האב פארגעסן צו זאגן דיר פערזענליך וועגן דעם, אבער דאס איז א סיסטעם וואס איר וואלט געקענט פריווען אפשר. און און אייזיק בלימען האט געמאכט א ווערסיע פון זיין אידיש כלל וואס איז פאר Chrome, פאר Chromebook. ווייל Chromebook איז אן ענליכע אפעריר סיסטעם צו פענסטער, אבער עס איז אביסעלע אנדערש מיין איך. און די לעצטע זאך איז מיר האבן מקורים, א קליינטשיגע רשימה פון וויכטיגע מקורים פאר אידיש קאמפיוטעריי, האט פארבינדונגען דא פאר ביידע ווערטערביכער וואס מיר האבן דערמאנט, און אויך די דריטע ווערטערבוך, אידיש קולטורעלע ווערטערבוך פון דוד כץ, און זייער אפט האב איך דאס ווי א דריטע tab אויף מיין בלעטער אויך. און רפאל פינקל האט א גאנצע רשימה פון אינטערעסאנטע זאכן, למשל אנדערע שריפטן. איך דארף אייך באווייזן אז אויב מען אויב מען קוועטשט, okay. דאס איז דאס איז טאקע serif font, וואס איז אזוי ווי אין ביכער, אין אלטע ביכער. אויב מען וויל עפעס וואס זעט אויס אזוי ווי מאדערנע עברית שריפט, לויט מיין מיינונג, קען מען נוצן sans serif. עס געפעלט מיר נישט פערזענליך, אבער עס געפעלט יא אסאך מענטשן. מען מעג טון וואס מען וויל. אויב מען טיפירט אין Word אדער ווארטירער פראגראמען וואס זאלן נישט זיין, דער סטאנדארט שריפט וואס הייסט Times New Roman, דאס איז איז אזוי ווי דאס, און דער סטאנדארט שריפט וואס הייסט Arial איז אזוי ווי דאס, און אויב מען גייט אריין אין Word קען מען אויסקלייבן נאר די צוויי, אבער אויב מען גייט צו רפאל'ס רשימה, האט ער, ער אליין האט געשאפן דריי שריפטן פאר אידיש, עפעס וואס זעט אויס אזוי ווי האנטשריפט, און עפעס וואס זייט וואס זעט אויס אזוי ווי אן אנדערע האנטשריפט, און עפעס. און מען קען דאס, מען קען דאס ארויפלייגן אויף אונזערע computer, TrueType? יא. איך מיין אז עס, איך מיין אז מיט פענסטער דארף מען נוצן TrueType און מיט Mac TrueType. און איך ווייס נישט וועגן Linux. און וואס וועגן Linux? יא, איך ווייס נישט. אבער אזוי ווי רפאל איז א גרויסער Linux מענטש, מסתם קען מען דאס נוצן אויף Linux, איך ווייס נישט וועלכע, מסתם TrueType. TrueType, TrueType. TrueType, א דאנק מאיר. Okay. און מען האט אנדערע אידיש קאמפיוטעריי מקורים דארטן אויכעט, און ס'איז ס'איז האט נישט צו טון מיט טיפירן אבער מיט אידיש קאמפיוטעריי, מען האט יעצט optical OCR אויף אידיש וואס איז א נייע זאך און מען האט אינפארמאציע דא, און okay. נאר אפאר זאכן אין קערצן איידער מיר וועלן ענדיגן, מיר האבן נישט מער קיין צייט. ס'איז עפעס, okay, די דריי זאכן זענען די הויפט וויכטיגע זאכן ווען מען טיפירט אידיש, און לאמיר אנהייבן מיט נומער איינס, פאראגראף ריכטונג. מסתם האט יעדער איינער דא וואס האט פרובירט טיפירן אויף אידיש מיט אידישע אותיות באמערקט אז אמאל גייט די פונקטואציע אויף די אומריכטיגע זייט פון דעם זאץ. למשל, מ'מאכט א פראגע צייכן ביים סוף פון א זאץ און עס זעט אויס אזוי ווי אן אנהייב פונעם זאץ. עס געשעט צו אסאך מענטשן. די סיבה איז דאס, מען קען נישט פארריכטן אין כמעט אלצדינג, אחוץ Zoom. איך האב נאכנישט אויסגעפונען וויאזוי צו בייטן די פאראגראף ריכטונג אין Zoom שמועס קעסטל. אבער אחוץ דעם, כמעט אלע אנדערע ערטער קען מען דאס טון ריכטיג. אין פארשידענע סיסטעמען, אויב מען קלייבט אויס א שפראך, למשל אידיש אדער העברעאיש, וואס גייט פון רעכטס צו לינקס, אדער מסתמא אראביש, איך ווייס נישט, עס פארשטייט און עס בייט די שפראך ריכטונג, אבער אויב איר האט א פראבלעם מיט דעם, אויב דאס הייסט פאראגראף, פאראגראף ריכטונג, וואס איז נישט די זעלבע זאך ווי טעקסט ריכטונג. למשל אין Word, אויב מיר האבן א מינוט וועל איך ווייזן אין Word. Okay, איך דארף מאכן א screen share נאכאמאל. מאיר, ווי וואלסטו געזאגט screen share אויף אידיש? עקראן אנטייל אדער עפעס שענער? איך האב נישט קיין שענערע אויסדרוק. עקראן בשותפות? יא, בשותפות, איך מיין, איך מיין א בשותפות'דיגן עקראן, איך מאך א בשותפות'דיגן עקראן. און okay, דא איז א דאקומענט וואס, okay, זאגן מיר מאל, עס איז נישט א דאקומענט וואס איך האב געוואלט, אבער okay, איגנאריר עס. אבער די זאך איז אז, לאמיר קלייבן אפשר אן אנדער דאקומענט. ווייסט וואס, איך וועל פשוט אנהייבן מיט א נייע דאקומענט. נייע דאקומענט. Okay. איך וועל מאכן דאס אביסל קלענער אזוי ווי מען קען זען אויבן אלע מכשירים. Okay. קודם כל וועל איך בייטן די שפראך און מיר האבן נישט גענוג צייט אריינצוגיין טיף אין דעם, אבער ס'איז ס'איז א גיך א זייער א גיכער אופן אין יעדע סיסטעם צו בייטן די שפראכן, עס איז נישט קיין גרויסע זאך, איך קוועטש טופ טופ און איך בייט די שפראך, דא בין איך okay דא בין איך אויף ענגליש און דא בין איך, come on, okay, און דא בין איך נישט, okay, דא בין איך אויף אידיש. Okay, לאמיר זאגן עס איז אזוי גרינג. חוץ איך האב געמאכט די טעות. Okay, לאמיר זאגן אז איך גיי פשוט אריין אין Word, און עס איז ענליך צו אנדערע סיסטעמען, און למשל איך הייב, איך האב שוין געביטן די קלאוויאטור, און איך טיפיר דאס. Okay, וואס איז נישט שיין? עס איז נישט שיין אז דאס איז אויף לינקס, און okay, אין אין דער סיסטעם האט עס פארשטאנען אז עס גייט פון רעכטס צו לינקס, פאראגראף ריכטונג, און מיר זעען, שושקע, איך מיין אז מיר זעען טרויעמס דאקומענט. אה, מען זעט, זיי מיר מוחל, א דאנק. okay, איך דארף דאס בייטן. okay, קען, זעט דאס? נאכנישט. זיי מיר מוחל, א דאנק פאר זאגן. רעד וועגן עפעס וואס איר זעט. okay, okay. okay, יא, okay, okay, דא עס איז, די זאך איז אז אויב מען האט שוין עפעס טיפירט דארף מען דאס אויסקלייבן אזוי, אדער מען קען אנהייבן אויפס ניי. איך האב געביטן מיין, איר זעט עס נישט אבער איך האב געביטן מיין קלאוויאטור צו אידיש. וואס נאך דארף איך טון? דא, איר זעט דאס? דאס איז א פאראגראף ריכטונג. די פיילן. עס איז אנדערש פון די פיילן, די פיילן זענען indent, דאס איז עפעס אנדערש, אבער די פיילן וואס האבן א פאראגראף סימבאל, וואס זעט אויס ענליך צו א P, א פארקערט P, okay, מען דארף קוועטשן אויף right to left, דאס איז וויכטיג, און אויב עס אויב עס איז נישט אויף רעכטס קען מען נוצן די קלאווישן, למשל. ווען מען מאכט די פאראגראף ריכטונג ריכטיג, אויב מען מאכט עס נישט ריכטיג, עס איז אן אנדער מעשה, אבער מען קען מען קען בייטן, דער עיקר איז פאראגראף ריכטונג, איז וואס איך וויל זאגן. און אז מען וויל אפאר ענגלישע ווערטער אין די שורה וואס איז אויף אידיש. יא, לאמיר דאס מאכן, איך בין אין דער זעלבער שורה, און איך בייט די שפראך לויט מיין סיסטעם, וואס איז איין אופן אויף פענסטער, איין אופן אויף Mac, אן אנדער אופן אויף Linux מסתם. יא. און דערנאכדעם בייט עס צוריק. אזוי פשוט. יא. וואונדערבאר. און אין אנדערע, אין געוויסע סיסטעמען, אויב עס ארבעט נישט ריכטיג, איז עס א גרינג workaround. וואס? א מיטארבעט אפשר. okay. אדער ארום ארבעטן, כ'ווייס נישט. יא, יא, א וועג ארום. און מ'קען פשוט גיין צו אן אנדער שורה און עס וועט זיין בעסער און און גייט צו אן אנדער שורה. אין Word אין סאפיסטיקירטע ווארטירערס דארף מען דאס נישט טוהן, אבער אין געוויסע סיסטעמען, למשל אויב איך בין אויף א טעקסט אנזאג אויף מיין phone, אדער אין פנים ביכל, עס עס ארבעט okay אבער עס איז נישט אינגאנצן ריכטיג און איך גיי איך מאך אן אנדערע ליניע און בייט די שפראך און מאך אן אנדערע ליניע. דאס איז וואס איך טו אלעמאל און איך האב עס נישט ליב. יא, אבער מסתם דארפט איר עס נישט טוהן אזוי ווייל מען דארף פשוט בייטן די שפראך. עס ווענדט זיך. אבער די זאך איז אז איך ווייס מישא אז די נוצט Linux, די דארפסט אויספארשן ווי צו געפינען פאראגראף ריכטונג. אויב די קענסט דאס געפינען וועט אלעס אויסזעהן אסאך בעסער. און אויב יא, ווייל ווייל LibreOffice איז נישט אזוי גוט ווי Word. אבער אפשר אויב אפשר האט מען אן איינשטעלונג פאר פאראגראף ריכטונג ערגעץ. יא, אויף Libre, אויף Libre, איך נוץ עס, LibreOffice, מ'האט פון אויבן ווען מ'ווייזט אלע די אנדערע מעניוס קען מען זעהן דארט די פאראגראפן ריכטונג, לינקס צו רעכטס, רעכטס צו לינקס, ס'איז פון אויבן. דו זאגסט אז LibreOffice האט פאראגראף ריכטונג? יא, יא, ס'האט, איך נוץ עס, יא, פאר פענסטער. יא, איך דארף עס געפינען. יישר כח. מ'קוקט פון אויבן, עס זענען די צוויי סימבאלן. און וואָס וועגן Google Docs? Oh, Google Docs, איך, עס אַרבעט. איך האָב געמאַכט טאַבעלן אין Google Docs מיט ייִדיש. עס איז אַזוי ווי Excel, אָבער אַ ביסל אַנדערש. עס אַרבעט גאַנץ גוט. כּמעט אַלעס, כּמעט אַלעס אַרבעט גאַנץ גוט מיט ייִדיש. אַנטשולדיקט, שושקע רייזל. יא. איך איך בין נישט מסכים מיט דיר. I want to name and shame a few okay, יא. very strong exceptions to that. Facebook, there's no way to control the paragraph direction. אמת, און Face און איך מאך posts אויף Facebook טאג טעגליך און ס'איז אזא קאשמאר. און Twitter, ס'איז נישט, לאמיר גיין צו מיין רשימה דערנאך קען מען דיסקוטירן. Twitter נישטא קיין אופן explicitly בפירוש צו מאכן א paragraph direction. און YouTube, YouTube די באשרייבונגען אויב מען מאכט א post אדער אז מען מאכט א קאמענטאר אויף YouTube. און WhatsApp, דאס איז א messaging פלאטפארמע וואס מען נוצט יעדן טאג, מען דארף האבן א paragraph direction, נישטא. און texting בכלל, iMessages למשל און מסתמא אנדערע פראגראמען קען מען נישט קאנטראלירן די ריכטונג פון די פאראגראפן. א גרויסע פארלוסט, דאס איז א סקאנדאל לויט מיין מיינונג, און מיר האבן דאס בשותפות מיט די אלע די ביליאן אדער מער רעכטס אויף לינקס שפראך נוצער, פון אראביש, פון פערסיש, פון העברעיש וואס איז אביסל קלענער, און מיר זענען די קליין אידישניקעס וואס זענען עטליכע הונדערטער טויזענטער, און פארוואס קענען מיר נישט אריינגיין צו Microsoft און WhatsApp און Facebook און Twitter און זאגן זיי cut it out, we need paragraph direction. יא, מסכים, א דאנק פאר זאגן דאס, יא, אבער איך וויל אייך באווייזן אין גיכן וויאזוי ארומצוארבעטן די פראבלעם, עס איז נישט פערפעקט אבער איך וויל באווייזן ווייל מען קען עפעס טוהן צו מאכן עס אביסעלע בעסער. למשל, דא אויף פנים ביכל. okay, איך שרייב אויף אידיש און עס וועט נישט זיין ריכטיג. עס וועט זיין okay. איך קען יא שרייבן, אלע שרייבן אויף אידיש דא. אה, פארוואס okay, איך קען דיר זאגן פארוואס. Facebook און Twitter האבן heuristics, זיי טרעפן וואס איז די ריכטונג, און עס ארבעט א טייל פון דער צייט אבער נישט אינגאנצן. אז מען הייבט אן א זאץ, אדער א פאראגראף הייסט עס, בעסער געזאגט, מיט א שטארקן רעכטס אויף לינקס אות, אזוי ווי דא הייבט מען זיך אן מיט א גימל, מאכט דאס א רעכטס אויף לינקס פאראגראף. אבער אז מען פאנגט אן מיט you know, מיט א לינקס אויף רעכטס, אזוי ווי העלא האט ער געזאגט, אז מען שרייבט העלא מיט ענגלישע אותיות וועט עס מיינען אז דאס איז נאר לינקס אויף רעכטס, אבער אז דו שרייבסט נאכדעם אויף העברעיש האט ער געזאגט, וואס און period, עס וועט נישט זיין קיין. אה, אזוי, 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 okay, דא איז מיין ארום. ארומגייעניש. ארומגייעניש. דא איז מיין ארומגייעניש. איך האב גארנישט נישט אנגערירט, איך האב פשוט טיפירט וואס איר זעהט. עס איז נישט ריכטיג אוודאי ווייל עס איז אויף די אומריכטיגע זייט פון דעם זאץ. איך מאך, דאס איז עפעס וואס איך טו, איך מאך א ליידיג ארט, איך מאך א slash, וועסט זעהן פארוואס, און איך שרייב עפעס וואס דארף נישט קיין פינטל. למשל מיינע, ווי זאגט מען initials? ראשי תיבות. יא. און אזוי ווי אן אונטערשרייבונג. און פלוצים, ווייל עס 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 פארריקט אלעס וואס איז אינמיטן אבער נאר וואס איז ביים סוף. למשל אויב מען אויב מען אויב מען טיפירט פינף זאצן אלע צוזאמען אין איין פאראגראף וועלן אלע זיין אומריכטיג אין דעם פאל, אבער אויב מען מאכט עפעס ביים סוף וואס דארף נישט קיין פונקטואציע ביים סוף, אלעס איז צוריק אזוי ווי עס זאל זיין. און דאס איז מיין workaround. עס איז left justified און מיר ווילן אז עס זאל זיין אויף רעכטס. okay. אבער מען קען עס ליינען אויף אידיש. okay. נאָך עפּעס? איך מיין, אַז מיר זענען אַ ביסל יאָ. שפּעט. איך האָב געוואָלט פֿרעגן, קען מען ניצן Ziggy's און אויך TrueType צוזאַמען? אַרבעט עס מיט פֿענצטער? אַרבעטן זיי מיט פֿענצטער? Oh, Ziggy's yeah, און yeah, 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 TrueType. yeah, אַרבעטן זיכער. ביידע מיט פֿענצטער? Yeah, Right. 100%. Ziggy's קלאַוויאַטור איז אַ קלאַוויאַטור. TrueType איז אַ שריפֿט. זיי זענען באַזונדערע זאַכן און מע קען ביידע אָנטוישן, ווי מע וויל. אָבער פֿריִער האָט מען געזאָגט, אַז מיט Ziggy's דאַרף מען ניצן Linux. ניין, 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 ניין. ניין. עס אַרבעט צוזאַמען מיט פֿענצטער? איז עס compatible? אַרבעט, ער האָט פֿאַרשיידענע ווערסיעס. אויב מע גייט צו Ziggy's וועבזײַטל, איך האָב די פֿאַרבינדונגען. Oh. איר וועט זען, עס איז אַ רשימה. מע קען, עס איז מע קען אַנדערע אויסקלויבן. ווערסיעס. מע קען אויסקלויבן וועלכער. דאָס איז אַהאַ, okay. יאָ. נאָך עפּעס אין קורצן און מע מעג מיר שרײַבן, אויב מע וויל, פּריוואַט. דאַנק אײַך זייער. דאַנק אײַך. גרויסן דאַנק, יישר כּוח. שושקע רייזל, ביסט אַ העלדין פֿון דער ייִדישער קולטור. Oh, עס איז אמת. פֿאַר וואָס לערנען זיי דאָס נישט מענטשן אין ייִדיש־קלאַסן, אין אַרבעטער אָדער אין ייִוואָ אין דער ערשטער יאָר פֿון ייִדיש־קלאַסן? דאָס מאַכט מיך משוגע. פֿאַר וואָס נישט? ווען איך האָב אָנגעהויבן שטודירן ייִדיש, איז מײַן ערשטע קלאַס געווען אין ייִוואָ. און דאָס איז געווען מיט 25 יאָר צוריק. און מיר האָבן געדאַרפֿט נעמען אַ קלאַס צוערשט, וואָס איז געווען נאָר צוויי, דרײַ אָוונטן, נישט קיין סך, צו לערנען זיך די אותיות. און דערנאָך דעם איז גאָרנישט נישט געווען אויף טראַנסליטעראַציע. איך פֿאַרשטיי נישט, פֿאַר וואָס עס איז אַ גרויסער סקאַנדאַל. יאָ, זיי האַלטן נישט דערפֿון. פֿאַרשיידענע סקאַנדאַלן דאָ אין די ייִדיש־וועלט. און, אָבער איך וויל זאָגן עפּעס וועגן די קלאַוויאַטורן. מיר אַלע גוטע אַמעריקאַנער און ענגליש־רעדער ניצן ASCII, אָבער מיר האָבן אַ סך ייִדיש־רעדער און לייענער און פּאָטענציעלע אַזעלכע, וואָס וואוינען און זענען אויפֿגעוואַקסן און וואוינען צענדליקער יאָרן אין ישׂראל. און בײַ זיי איז QWERTY נישט קיין היימישע זאַך, דאָס איז אַ פֿרעמדע קלאַוויאַטור. און אויך מיר האָבן אַ סך אין רוסלאַנד און אוקראַיִנע, און בײַ זיי איז ציריליש די קלאַוויאַטור, עס איז נישטאָ קיין QWERTY. איז דערפֿאַר, איך מיין, אַז ווי ייִדיש איז אַ lingua franca פֿאַר יעדן, איז דער העברעיִשער קלאַוויאַטור פֿאַקטיש אַ lingua franca פֿאַר ייִדן איבער דער גאַנצער וועלט. און איך ניץ העברעיִש און איך ניץ העברעיִש מיט נקודות. און אויב מען טוט אַזוי, איז נישט קיין הילף נאָר צו האָבן די נקודות, וואָס מען ניצט פֿאַר ייִדיש. איז עס, אויב מען איז אין אַזאַ פֿאַל אָדער מען וויל ניצן העברעיִש מיט ייִדיש, איז כּדאַי זיך אויסצולערנען העברעיִש, דעם העברעיִשן קלאַוויאַטור. און נאָך איין פּונקט, דער העברעיִשער קלאַוויאַטור איז פֿאַקטיש באַזירט אויפֿן אַלטן ייִדישן קלאַוויאַטור. יאָ, איך האָב פֿאַרגעסן צו דערמאָנען. דאָס איז אַן היסטאָרישער פֿאַקט. די ישׂראלים ווילן מסתּמא, מען זאָל נישט טראַכטן אַזוי, אָבער עס איז אַ פֿאַקט. יאָ, דעמאָלט איז געווען אַן אויסשטעלונג בײַ ייִוואָ מיט אַלטע ייִדישע קלאַוויאַטורן. איך האָב געמאַכט בילדער, אָבער נישט קיין שיינע, גוטע בילדער. אָבער מע קען זען, אַז די קלאַוויאַטורן זענען נישט QWERTY. נישט, אַלזאָ, וואָס איך רוף פֿאָנעטיש, ווײַל איך יאָ, זיי האָבן אַ קלאַוויש פֿאַר צוויי יודן און פֿאַר צוויי וואָוון. און די ישׂראלים האָבן פּשוט אַוועקגענומען די צוויי יודן און צוויי וואָוון און קמץ אַלף און גערופֿן דאָס Hebrew keyboard. אָבער עס איז באַזירט אויפֿן אַלטן ייִדישן קלאַוויאַטור. וואָס אַנדערש איז נײַעס, ווען עס קומט פֿאַר ייִדיש אין ישׂראל, גאָרנישט נײַעס. אַן אַלטע מעשׂה. אַן אַלטע אַ מעשׂה מיט אַ באָרד. אַ מעשׂה אָן אַ סוף. נו, אַ דאַנק אַלע. לאָמיר שרײַבן מיט ייִדישע אותיות און זײַן אָמן, אָמן. יאָ, ווען מיר וועלן זען, אַז מיר שרײַבן מיט ייִדישע אותיות. Oh, איין קליינטשיקע זאַך. מע קען בײַטן, ווען מען שטעלט אַרײַן אַ ייִדיש קלאַוויאַטור, קען מען בײַטן אײַער נאָמען אויף Zoom אָדער פֿאַר אַלע Zoom, אָדער איך טו עס נאָר יעדע סעסיע, ווײַל איך פֿאַרברענג אויך אין Zooms, וואָס זענען אויף ענגליש. און, אָבער מע דאַרף נאָר מאַכן אַ רעכטן קוועטש אויפֿן נאָמען אין דעם פֿענצטער, וואָס האָט אײַער בילד. מאך א רעכטן קוועטש און מען וועט זען rename און מען קען שרייבן מיט אידישע אותיות. Okay. אט אזוי. א שענעם דאנק, זייט אלע געזונט. דאנק אלע. האב אריינגעשטעלט אין chat, אגב, האב אריינגעשטעלט די, איך זאג פון ייווא האב איך אריינגעשטעלט די אויסשטעלונג פון typewriters, פון די שרייב-מאשינקעס. Oh, oh, גוט, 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 אין chat, אין שמועס קעסטל, oh yeah, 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 oh דאס איז גוט, איך וויל דאס קאפירן, איך האב נישט געוואוסט אז דאס איז online. איז דא אויך, דאכט זיך עפעס ביי ביים אידישן ביכער צענטער, שטעל איך דאס אויך אריין. Oh, און מען קען קוועטשען ביים סוף פון שמועס קעסטל זענען פאראן דריי פינטעלן אונטן אויף רעכטס, און אויב מען קוועטשט דארטן קען מען אויסקלייבן save chat. יא. מען וועט האבן אלערליי זאכן וואס מען האט געשריבן, עס מאכט טאקע. ווי געפינט מען save chat? Oh, דו זעסט chat אונטן? יא יא יא. Okay, קוועטש אויף דעם, מען וועט זען דעם שמועס קעסטל אויף רעכטס, און אונטן אין דעם שמועס קעסטל, ווייט אויף רעכטס אונטן זענען פינטעלעך, א קוואדראט מיט פינטעלעך וואס איז א menu, און אויב מען קוועטשט אויף דעם קריגט מען אפאר ברירות, און איינע פון זיי איז save chat. Okay. Okay, אפשר וואלט עס גוט געוועזן פאר דיר צו רעדן מיט דוד בראון און מיט קאליען כדי צו געבן דעם קלאס מיט זיי. וועגן וואס? לאמיר רעדן פריוואט. יא, מיט דוד בראון און ייווא, און מיט קאליע באראדולין אין ארבעטער רינג, כדי צו געבן דעם קלאס, צו לערנען דעם קלאס מיט זיי. נו, מען דארף זיך. זייער וויכטיג, דאס איז זייער וויכטיג. דאס איז א גוטער געדאנק אז אפשר קענען זיי מיך פארבעטן צו קומען ווי א גאסט איין סעסיע צו דערציילן ווי אזוי צו טיפירן אויף אידיש און דערפאר קענען זיי אלע מאכן זייער היימארבעט מיט גוטע ריינע אידישע אותיות. יא. יא, איז עס שיע? דו דארפסט אפ, יא. יא. יא, מען הערט. אוי יא, איך נאר זאג אז איך גיי ווייל עס איז צו שפעט. עס איז נישט צו שפעט ביי צו שפעט ביי מיר אבער איך מוז מאכן א קלינג א קלונג אויפן טעלעפאן. יא, גייט געזונט, איך מיין אז איך וועל געזעגענען צו אלעמען. ביי מיר איז עס נאר 22. אה, אין קאליפארניע? יא, סיאטעל וואשינגטאן. אה, זייער שיין. כ'האב פארגעסן צו שרייבן דאס. שוישקע איך וועל זיך פארבינדען מיט דיר, מען קען מען קען רעדן זיך אויף אידיש אויף פויליש. יא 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 זיכער, און איך שרייב איך טיפיר נאכאמאל מיין בליץ פאסט אדרעס. פון ווי שטאמען פון ווי שטאמען דיין עלטערן? Oh, לאמיר רעדן פריוואט, אבער דאס איז און אהרן, אהרן רעדט אויכעט אונזער אידיש. יא יא, איך רעד אויך א לאדזשער אידיש. יא, עס איז פון דרום פון לעמבעריק, דאס הייסט דרום פון לעמבערג, עס הייסט, עס פלעגט הייסן סטאניסלאוו אדער סטאניסוואווא, אויף אידיש הייסט עס סטאניסלא, יעצט איז עס איוואנא פראנקיווסק אין אוקראינע, אבער עס איז געווען, עס איז געווען פוילן צווישן די צוויי וועלט מלחמות, און פארדעם איז עס געווען גאליציע און אוסטרייך אונגארן. איך האב יחוס, מיין מאמע איז פון פשיטיק, דאס איז געווען די לעצטע ארט פאר די קריג ווי ס'איז געווען א פאגראם דארטן אין 36. ווי איז דאס? ווי געפינט זיך? נו, נישט ווייט פון רודעם, נישט אזוי ווייט פון לאדזש, מיין מאמע איז געווען אין די לאדזש געטא און שפעטער אין אוישוויץ. מיינע ביידע עלטערן די זעלבע. די זעלבע? יא יא. פון ווי שטאמען זיי? לאדזש? פון לאדזש. אה, so זיי האבן. איינער פון מנארסקע גאס און דער צווייטער פון מאגיסטראטסקע גאס. Wow. איינער איז געוועזן אויפגעכאוועט געוועזן אין לאדזשער געטא, און דער צווייטער ארויס פון געטא אין א שיינער געגנט דארט ביי דארטן ביי סטאשיק פארק. מיין טאטע איז אויפגעכאוועט געוועזן ביי סטאשיק פארק, און מיין מאמע איז אויפגעכאוועט געוועזן פונקט דארטן אין ווי זיי האבן געשטעלט דעם געטא, דער געטא. אה, okay. יא, ס'איז געווען, יא, געווען זייער היימיש דארטן. ס'איז גוט אז מיר טוען וואס מיר קענען צו נוצן אונזער ירושה און מאכן עס ווייטער. שושי, דו האסט נאר געהערט אידיש פון די באבע זיידע? מיינסט? נאר, יא, ווען איך, יא, איך האב פריער כמעט נאר דאס געהערט פון זיי, אפאר פון זיי, פון די חברים פון די באבע זיידעס, אבער איך האב עס נישט געקענט, איך האב אנגעהויבן שטודירן אידיש אן ערך 25 יאר צוריק, מיט אווענט פראגראמען דא און דארטן. שטעל זיך פאר, נאך די אלע יארן וואס איך רעד מיין צובראכענע אידיש, פערציג פופציג יארן, הייב איך אן צו שרייבן אויף אידיש, איצט נאך פופציג יאר צוריק. יישר כח. יא, יישר כח, עס קומט צו נישט אריין. אבער איך שעם זיך אז איך האב עס נישט געטוען פריער. וואס צו שעמען, קיינער לערנט עס נישט. קיינער לערנט עס נישט. בפרט די וואס וואס קענען אידיש פון דערהיים לערנט מען נישט דאס. איך האב איך האב נאך אלץ קיינעם נישט צו וועמען צו שרייבן קיין בריוו. עברית? איז דאס וואס דו זאגסט? א בריוו, א בריוו. איך האב קיינעם נישט צו שרייבן קיין בריוו. אהרן, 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 שרייב מיר א בריוו. Okay. יא. Okay. מיר זענען חברים. לאמיר אלע אריינשטעלן אונזערע Okay. פאסט אדרעסן אין טשעט, קענען מיר אלע שרייבן בריוו. Okay. יא, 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 יא. Okay. גוטער געדאנק. שרייב, טיפיר אייערע בליצבריוו אדרעסן אין אביסל שפעטער, ווייל נאר היינט ביינאכט וועל איך אנהייבן. Okay. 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 שעלדאן, וואס איז אייער אידיש נאמען? שלום דוד. שלום, וועלכע נאמען ווילסטו? אזוי ווי די טאטע האט מיר געפרעגט צו שלום אקשן. אה, okay. ממש אקשן? איך געווען אלעמאל אין עקשנות. ווען מיר אין קלאס. שלום אקשן. אה יא. Okay, שרייב שרייב מיר א בריוו און מיר וועלן. יא, און איך וועל הייסן אהרן מזיק. אהרן מזיק, okay. אהרן מזיק, יא. איך האב אויך געהאט אסאך אנדערע נעמען, נישט ס'איז נישט אזוי שיין ווי דאס. Okay, איך גיי איך גיי אוועק, זייט מיר מוחל. א דאנק, זייער גרויסן דאנק פאר דיין באמיען זיך מיט דער גאנצע ארבעט, געווען זייער פיין. מיט גרויסן פארגעניגן. מיר וועלן בלייבן אין קאנטאקט, איך האף. יא. יא. זייט געזונט. זייט געזונט. זייט מיר אלע געזונט. געזונט.